Ingdeng hini Karbi aron barim cing rumah mai pi di putara lang sualong misen pen kapacun pon. Karbi aron barim cing rumah mai pi along kacito dun jipu ke barabas hongjang rialong cingkoi pit. KSA, KSYC, KFA, KUYA, KSU lapen KAWJF atum celang si pirang kiamai kang ni. Inot hemipi priting leng pi alangli kiduk dada jok council along kacari CEM atumaphan kirap kichuhang. Birta ke lang rado anaphan gardom pajero gardom non birta than jebang sami ojang terangti non arju itha birtang tonten. Piakai atum haku ipui piakai hot penta joar klicu peju anim rokom kirim pensi piniar nianta laso aron pensi joar klicu peju bomlo. Lasi pirthe ang kangalongan ta Karbi akhai along laswa thorom ring bomlang lapen laswa thorom rim bomlang pusi kapacet hang japhan CEM Dr. Tuliram rong hang pen bor ipongsi kedam tanganing kana hot pen Karbi aron barim cing rumah mai pi pangcing pongsi peneng ingdeng hini Karbi aron barim cing rumah mai pi dipu tara langsu along pamanpon. Ada porphai krihinia por malompen kachar hipi atumaphan archupon. Laswa phi hor jun jepin pen se karkli kurusar atumaphan archupon. Mohon sing ke West Karbi Anglong. Lapen Karbi Anglong hini district pen angtan pen nang kacetong dun kurusar atum pen bongkrok arnam ang di si pipong si hirjume hangpon. Keong dung Karbi ariso nimso atumpen Karbi alun ke kan paklang pongsi rada tumaphan aning pa. Ingdeng hini Karbi aron barim cing rumah meipi along aluhi aman pen Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma, Assam Minister Nandita Gorlosa, Jogen Mohan, CEM Dr. Tuliram Ronghang, MP Amor Singh Tisu, Karbi Richo Long Singh Ronghang, EMMC Pen Chenglok, Keong Dung, Karbi, Aron Barim, Nimrokom Kirim Aradatum Chetongdo. Karbi aron barim cing rumah mai pi ningkan isek pen iphong kapaman pon japhan Assam Gulf pen kuti kep atangka pajir ponpuk. Karbi Anglong angkang rong pharui si than rong ker karkli ahem kikim kerang japhanta pajir ponpuk. Lapen kuru saratuma phanta inur along tangka suri kep pajir ponpuk pusi. Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sharma raramai pi along lamchak chipipon.
Karbi aron barim chingruma maipi ingdeng hini diphu taralang so along paman ponlo. Labang so maipi along nang kacetong dun jap han pusi nijang Karbi Anglong, Hamren Constituency ke parlo, langtuk tepi arong aratatum aning arong pen nang barlo. Bonda kopai kilang nuajok, langtuk tepi pen diphuanat kewang bom ahut, pongjang ri angden laso bas chingkoi pitlo. La soba sa driver pen kapachini pon atengke brake fail det amasi alia mangkui along patong nang kok lo pusi thanang pachini pon. How to boigal. With the brake failure. With the money nakati eli rache nakati eli. Rache left side nakato. Iti eli agare icheri borale. Rache puri jai. So the left side nakati dia highway par lai gel. Kul price है हाथों कल प्राइस है हाथों दिल्ली को गाड़ी तो बहुत ही गाड़ी इतने रिपेयर जो मीटिंग मानी ले जो इतने नाम तो ना करो तो हाँ नाम तो कितनी अपना किन नाम है सोगाली सोगाली अच्छा ये तू करी जो ना तो जो हम उसी है नहीं कि बाय इंजर तो नहीं इंजर भी इंजर दुपसी साल के सी ग्लास फाइनल ना ग्लास एक Basalong kacetha bang ingkoi rap hwa tuma phan tong sikot pen Hamren Civil Hospital along anpong si silang ponlo. Bonda kopai ke miajok inuta apran ke damabang abelang. Lasilahai kisung ki phodet atuma phan ke ECCEM Dr. Tuliram Rong hangpen nang rapvek nang jipusi kisung ki phodet arata tungpen chuning ripon. Bang puan lu mana tu penang sun lo, agari ya break abedet puni pena break cicu cedet tang ho, anke nang sun lo ke agari ya break cicu cedet lo ke control un edat lo ke jenete ni puan leng thak na tu patong right, amada muni temba jenete ni basi cit lo, aling bela dam pusan tela ke agari ya hum pena drive hal pena agari ben sabe pinpo. Bang kripol bang koi bang doko ibon la tong dun pi it pi ara ning tong pi it pi ara tum pe ni takun the dung dung te me bang potrok bang de lo rot ki roy nei pi ni nei bang तमें किथे गुनों बांग के दाय लिरेक बांग थे नोंग ले है तमें ला बांग सु गाड़ी एक्सीडेंट जिंकोई पिलो पला मार जुलोंग लो इली तुमता ला नॉन पिनी ला आरन बारिम पुलो इसी ला सो amai ka chitong nun je phan gari ching thum dam ham ren stamini tum phongyang re long nang le rok panan tangge arjulong philo la sipunang dun philo la ben hala kisu tum phanan ba thek dun long le he injur along pen dak mat la pu bangga wilang staminon hamren medical kole along se chipon nom la fel hospital se iko son poni hadak bang non bang chini de dalang ri pudon de lo mat chini di tum ta la si dak panan bang non ma de la pu la tang cái bang cái là làng tuk tepi bên này Hamren Constituency lo làng tuk tepi PS long bang sih bang. Nanti lah arrange. Tidak phone resort mana ni phone di. Bang krepo truck bang ke dulu bang. Injur bang. Bang non bang cái pulau ni tu son ni. Mesti jalan nang cipon long lah ya. Dan pernah malah bang cái abilak non bang ke. Ada yang hukum putih yang tak rak pen supon lo. Pinijang mini phai trainer kebarni KSA, KFA, KAWJF, KSYC, KUYA lapen, KSU atum celangsi KSA Inglong pho diri piasa hemalong phirang kia mai kangni. KSA Inglong pho mai phu budho terang pen kaning jepon ki. Kedamtang jang mini phai kripliar ni Assam Governor pen kapang dakpon, Assam angkang along Assamese official language pu ke hok. Laso pen Karbi Anglong hini district lapen di Mahasau aphan Assamese mek. Official language pu pajok ponbek nang jipusi KSA, KSYC, KUYA, KSU, KFA lapen, KAWJF atum celangsi Assam Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma phan pinpuralu pajirdunlo. Lapen Karbi Anglong pen di Mahasau district atuma phan ki laso along pen pajok pon pupusi Assam CM lam thi chipidunlo. Laso aput hak ni thom aphilote pangdak pon thupu pusi pachinipon. Chief Minister Dr. Himanta Biswa Sarma alang likhane litum song trok pen
nelitum isi memorandum pajirdam. Kedamtang tarik 14 ni governor hempen notification isi kapaklang tu. Plus notification apaklang alam the puthak. Je klardak pen nelitum han ketok dak kavidat. Mane isi confusion asan bikok plus alam the puthak nelitum pini klardak kecini pan nelitum memorandum isi pen nelitum Assam Chief Minister hancha tongda. Kasi huladak elitum ketok mando Assamese abang ke official language lo lapen. Huladak local language ateng pen Barakvili lapen Hill District and Bodoland territorial region under the 6th schedule area pucot. The Hill District ubang specific itumhan mate akan nut kaprek hando. Barakvili lapen BTR hambange tok tuda. Lapen Hill District ko tamane Karbi Anglong no di Mahasau kuno daket tok da gawe. Lapen la solong point wise do kuda sitamela Barakvili pen BTR tamane tok da amadagli tum Karbi Anglong ba di Mahasau han ke tok da gawe. Tasidak litum Karbi rada tum confusion do je litum han ahokbet la so official language abang impose loma. Daketok pun nathang bang Jumio Hill District lapen 6 schedule area han bangke amethang local language use pon loing pu sitame dak apitu appoint along ketok bangke song ketok daga beder amasi pini nilitum songtrok det kali la so aputhake litum cerok tok Karbi lameda maitum sitame alang litum sitame jingki bubon lapen kaprek song atum sitame la so aputhak opposum sondak hasenil tum bangke Kicini dagi pan ku bang sepini pidam lo la so pen Chief Minister ngi pudun je labang kenang litum han kali je lagi nelitum kedam tangan sitame hills area mate 6 schedule area bang exam along sidu kedam tang an tu sitame lasi non le thos sitame nang litum han exam sidui jong si la so aputha confusion do blangte non prabjen ben nelitum isi ako notification ba isi order olai to that po isi alangli Prabjen pen lamjak yang cipi pin alam ke. Kasi elitum Karbi Anglong aratum sitame lason notification ateng pen. Elitum kamang hu ban elitum kacini dokokna pen elitum pini klada alam kelongda mateng pen. Nang elitum sitame manghu hello ba nang elitum sitame pini laso press meet ban elitum kapangdak pen nang elitum sitame atokano Karbi elitum sitame cini guru po sen elitum hello lalu lihin pen paklang pon. Non nelitum long dolang Lapen non ni thomang bong jong si pang dak dedet puluti kachisong asai sitami deng pon thunang kok pupusi pachini pon thu. Labang so ati malong abangke ilitum kachisong nanghi lape kenang so. Akhima Karbi alam laki ini alam long si ilitum officially long si use long le mate. Ningji long le tok long le pulutang te ilitum Karbi akai tu kecil punta alik abeji pon usmi berhak. Lasi yang itu kado kavita la kecil cat ateng penjonghong lunan, apora ateng jonghong lunan jongsi, apora ateng penjongsi alang itu clarification nang pipedet pulutan te. Hala sohut anu bang le itu ajak depende cisong tu kapet lunan. Borjan MEC Constituency angkang pen ke papi dunai hawar kania hanse amikar kalitang son hanse kedamtang aning kanahur arong cevoy juil. Acor priting leng pita pahemi pidet ajok asomar atung pen curi co arlam thek thesi kisung loklo. Alang lihem setami ke dua dim anta awi arpong tami raklap. Lapen tinganta vaklap anpinlo. Setami lapusi arni RI cepacong bomlo. Lasi local MEC EM Surja Rongphar lapen CM Tuliram Ronghang nang litum nang ravek tha pusi kachuning report. Dak nilirong bangke kan yan sera. Lasi ki usmal penta celana ta thek thedar lo. Lasi nang rap tha baja de. Ya nang johang mindat lo. Ya kan yan serong. Sige dulu, kita ta dulu, kita so pinita bikrai lah, berjalan he. Nanti semua bangkon lo. Semua bang follow. Tena nanti cor ke mentuan kan nanti hemasol mentuan kan sih cewek lo.
lo la si so kisu kin e pen si chi le he alam men ke la si non bang ke ta nang li hem ma sor amen nang than tha amen nang li hem ma sor son han se de la ke la si non bang ke pin so bang ke chi joi bu chi boy ju lo la si so mar bang ke bi krai la choklem dak the chodam dak the la si non bang ke tam ta ke do ke sak ke thum la son ki do bang ke choklem dak the chodam dak the ki sum so mar pen do dak the chodam dak tum ke ni tum bang le aleng ki the do polote ki su tami erum tami ma tami ke do hem nang rap tha jalo la si anu ye ke det ko lang he la si tum ke non ke chu Samara bi krai lang ke choklem chodam samar bang kan nang li samar bang kan polo pon de nasidan pho samar ta ki du la em han ni ta lo ini ajat pustami ni tenta dak the chodam dak the samar pen ki sung pen ma tin suta pining pen si chewai ijui la la si non bang ke aling the sutami irum sutami hem sitami nang tum ta thek pulute lan sitami nang tum ta nang rap bi tha pajalo las hem ta do tha bi pin do ki do ki sum ta than de thedelo ni ta pi polon ni ko son polon ni ma phulok la las ki ta nan bang ki nang rap tum tha manang lang tha pajalo las samara bi krai lang pajalo chong da tum ta thek thedelo aya ta thek thedelo nasini bangki chini ne dela Borjana hawar pen ke pa phinai la pen government pen ajarawar saita kilong le naya rong poloti kania hansia rong ta isilo alang litum rong rup kachuboche po ningkan trok ner ke brasil kep anpleng etlu pusinang chithandu bonda non puta ki jona lang kavi towar kavi karen kavi la pen uruna doyenta inuta longdun de pusinang chithandu alang litum election a poloti kai ke vote ke jok dun ting ni alang litum vote ke jok dunja phan kilometer trok an aking pen suraman thi andam nangji vote ke jok dunja phan bonta alang lituma rong madu ke thigi dinga tumta ka humri dam puta avi lapen kira puta avi pusi ronga sar komol hanse pen phirangki atumalong nang chithandu HDP pen sarpin putisu Karbi Longri Abirta asi towar ta abi apen ke ring ta belo ajat ta belo asi nili chuning ridunji pu bangke tangte nang li tum la bangso ki do la bangso arong ka chukki nang li tum ning kan do lo ladake pedelo es 89 lo dake 89 years lo da mane ako ladak nang ridho delo bane hola punili tumarong man ako beleg do thulang hada oda ka tharbe sar tharbe yang phong sa rural ho dake bare tharbe yang phong ho dake Zinili tumang tawar sing sak ong bumase aku puna nang hitere ku chojalo taba sob mo chop jalo angke la dakta isilabang anon ke ko ane nili tumta chepadu lo bhut ki jog gon hen ten ta nili tum dekeng penong lok si kedam nili tum jeng to jeng ni na tum polling center na lapuri ke police center ke pene surumanthi ane tan dapai kilometer kom do lo dak pen ke ne 100 kilometer nang keng mes dam lama dekeng pen lo nang tum thelo gari le che padun se tame di nang tum thelo ekeng penong lok lo ke dam tangte nang tum la bangso arong tum don kan do lo nili tum arong ke do ene ke don kretro nang tu marong la lang kijun lang ka vi la pentawar ka vi putang nang litum Karbi Anglong autonomous council atuman ko pinige chunung region ni paningham nili tum chuning ri dui bangalasan do tawar ka vi lang kijun kadikdar dong lang pini ke hilo su kali lata lang hita hilo pik dak pen ene ke 1 kilometer lang chosok daim phanda ke juna lang chata azin nili ke chuning ri dunji bang ke la CM Dr. Tuliam rong hang khanta mas te kadu ka ve pan ke the ke ding la council ke du pan an bang ke chuning ri bang ke tawar pen la lang bang nang pinai pela government scheme ki na tu marong ko BP government scheme ta nang lele nang le London ni aprang ban hu beni hu la son nang le ting plang ni plang thom ko na ni la ta thegon de la pi am su hai hem su he ave chitang te la ta irong pen punya don pe punya inke
ihum bang nang le rok ti dian be chon matia BJP सरकार वांग लो बुपेना तुम केरोन हेम BJP सरकार wang lo pen ke ajat asim mana tan nili tum che thelong lela BJP asin da ke thelong lela Bini Abirta lang si kang ton lo kardong.